Христос самоний мертвий, не хто. Земля нема, за що нам треба, сипнісмо провазно. Ovo je čudotvorna ikona Majke Božije, Presvete Bogorodice, Vitlajemska, u Vitlajemu, a na mestu gdje je rođen Isus. Pećine, a pećina se nalazi dole ispred ove slike. Tu je pećina, sad idemo na ovo. Ne samo jedna ovdje da počekam ulicu. Kako ću da vas desiti? To ti je bilo. Znači, evo, ulazimo polako u pećinu gdje se rodi Isus Hristos. Daca i ja. Sada bi da žena upećen da se Isus Hristos rodio. Kako je to divno čovječe, jel da? Da, mnogo smo srećni. Ja da čekam da pokažem svojim prijateljima i familije gde sam bila. To je jedno veliko... Jedno u životu. Možda i neki dođu više puta, ali... E, vidi. Svi slike, pogledaj. Ja ću da tebe slikam. Kazi su da. Možeš ti moći mene da slikaš. Touch. Pogledaj za pećinu. Voli se raditi. Hi. Good you. Stane. A little lot. Of... Rona, ide onamo. Thank you very much. Go over there. Okay. Just open the way. Ja ću da stane, pa s one strane da se kaš ovo ovdje. Za sene je kad se izgleda. Kad ti uđeš? Kad stane, već da pogledam. A ti je sam Ne, ja slikam iz ikone. Ona je zbog ušema. Čemu sam žuru, telefon mi samo da stavi. Ona je neće slikiram. Ok, slobodno. Hajde, hajde, brzo. Brzo da je ugažem. Ovo je vija? Ovo je vija. Ovo je vija. Ovo je vija. Ovo je Now what's down there? This is the manger on the left side. Earthy place on the left side, the manger. Okay. Okay. Snima, pogledaj da li ide. Snima. Come down, it's closed now. Okay, touch. Down. Thank you very much, thank you.
Okay. Don't touch anything. It's film. Video and photo. No photo. Just video. Well, can I make the same time photo? No. I know. No, man. With video and photo. No, it's okay. Okay, thank you. Next. Leave it. Okay, now. No. Thank you, brother. Take one photo, just print. For you, pass. Thank you. Okay. Do you want to take photo? Yeah. With you? But come down now. Come. Yeah. Please. This photo? Yeah. Is this photo? Yeah. Znači, ovde, mesto gde si rodio, kolevka, Bog nam otvorio put, da nam čovjek to sve pokaže. Evo idem, a ovo je kolevka gde Isus Gde je spavao Isus Hrist? Kako je sajtno? Znate što je ovo je da žive? Treba da žive, srce će nam izveđa, pravda da ovo je. Gde mu majka spavao? Gde mu majka spavao, kaže. Vidite. Čekaj da. I oni kaže nešto 3-3, ne znam šta je to 3-3. Nema veze. Nije važno šta mi je znamo. Ali ovo je, znači, kolevka gde majka mu spavao, Isus spavao. Znači, srce će mi. Meni tebe tu mu majka spavao. Srce će mi skoči. Naša beba. To samo može da se sanja, da mi... I da se plače od sreće. Evo, verujem. Nazve smo tako uzbuđena. Samo da slikamo, da ne znam šta ćemo. Priče, slobodno. Samo da slikamo njegovu kolevku. Evo, ovdje ću već biti. Stani između nas. Stani. Samo da sve bude između nas. Eto to. So try to finish to give chance to the little behind. There is Armenian mass. Декъде ги леша, ато са на ехрим, ке гър пази си по мен, отишу ме като съм тази съм бито, са не да му дежи ки ние съм бъдеш, ке гърна съм бито, ке гърна съм бито, ке гърна съм бито, ке гърна ме пите на литиянски, дедък съм да си и охе, осо си тъм, ебе, ще не е за мен. Ние си цитам, че може ке реките или ешо ти я пото явно, ще си намати с него, като ранке, ние съм не мисля, като или съм не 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 съм Jesus que Cristo queria estudar tudo no motetismo montando de sistema do Liguei o preço no vejo de nós com isso do seu que ele é nascido e ele tem que ser muito Eu também mudei para Deus para o cemitério onde eu estou a ser que faz e que faz isso, que pode, não é bíblico, que não é para mim que ele é que não te mando em escrito, mas me é igual. Просят по два. Подходите двое. Приложились. Айте там. Вы что видите? Быстрее. Люди не приложатся, понимаете?
Δόξα πατήρ Κύριε και Υιώ και Υιώ.